Wulan. Andhung, andhung. Mator sakalangkong, Jalak Putih juga. Ya Rama Dua. Raja Singa, saudara Gani juga, Cisuhti. Saben taun. Minangka Karjana. Sing arè è tangghâl 23. Alamat. Madhep toron alè' ghulâ rèng Sèrabân. Ngajhâk tiyang ghântèna. Dewa. Jalan Dudilè', jalan Dudilè'. Nesa. Dinda. Dinda lè' tinggal toron. Ella, Nesa, Dinda. Dâgghi' pas kènga' hiburan ka pasar. Wulan andhung, andhung. Nomer tello' ghânèka. Cak nono sè bhumè. Ati sè cellep, ati sè ta' rone. Tantona Jamal sè akarjâ. Karjâna bulân duwâ' lè'. Bulân duwâ' tangghâl saghâmè'. Ghânèka ana'na polè kadhung èsto. Walah, bhâreng masih Suhar. Heeh. Jamaluddin tangdheng ta'. Tong-ontongan tangdheng ngala' sè alos lagi. Heeh, sè alos. Puspa Warno Salendro. Puspa Warno kasokan èpon. Putra sore talè' akarjâ. Waduh. Saghâmè' bulân duwâ' lè' andi' ajâ tertèbâ. Wak Juhar, bhâdhi nanggheng kèya sakejjhâ' ghânèka. Cinono. Beremah. Sè èkoca' Putra Soneta, Cinono Makona. Walah. Putra Soneta lè', nèko sè nandhâ. Serigala muda nèko pon alongghu. Napa polè ta' ro-mèro, Cahaya Family, selamat datang. Selamat datang. Napa polè wa' jagu jalan, longghu lares, longghu lares. Cahaya Family jagu jalan, selamat datang. Bukan Kanjeng Doso. Putra Gadis Wonosari. Lah, asonto' kadâtengngan èpon Cahaya Family jhughân Patas Jaya. Jagu jalan. Mator sakalangkong, Simak Mamat Darun. Jalak Putih jhughân, Ki. Mator selamat jalan, Jalak Putih. Haryanto, selamat jalan. Sè èpandheng orèng sè padâ, arè ngarep senneng lokasi dâ. Aèng Saudara parfum ghânèka bâdâ-bâdâ, marè ta' marè. Tapè masakè ocè'. Mader jâgâ Jamal, Bapak Sukar. Bersama Putra Soneta. Tembhângan nèka lebbi bhâghus dhu bulân èngla', ta' nangalèya jika asandhing bân binèna, aèng mata bân rembhâng, ngabâs dhika neng senneng, Asmoro. Ta' kowat dinda mandheng. Ah, ro-nèro jhughân asmoro bâdâ-bâdâ. Bhunga atè, tapè masakè atè. Yeay, itu dia bersama Kadung Esto jhughân Mas Heri mènangka katowaèpon. Itu dia Juhar padâ bâdâ. Niko Heri. Polong bân bulâ sè èkoca' wa' Kadung Esto. Putra Sonita rowa agruppa, Niko Heri polong bân bulâ, èkejjhungana èpasennengnga. Wakil. Sanonto padâ apolong. Putra Sonita, Niko agruppa Heri. Putra Sonita akarya. Kadung Esto, Tretan Heri, rowa Nono Putra Sonita. Putra Sonita. Itu dia jago jalan cukup pertandingan CM. Tangghâl saghâmè' lè' bulân 2, Jamal. Asik. Kanjeng Dorsole, putra Kades Banasari. Jago jalan rowa adi' ayana seberang Madura. Terros, terros, Nono. Putra Sonita, arowa Ka' Nono, jhughân Ka' Atno padâ apolong, Tretan Jamal. Urip. Mator sakalangkong jhughân Kadhung Esto, è ka'dinto jhughân Putra Soneta, bulân 2 tangghâl 25 ngatorè longghu. Langkong ghi neng è Kolpo kalongghuwân. Aksina orèng binè' samangkèn ghun atanya panyaotta, ta' sopan sakalè ghun oghuna. Bânnè nongso' ngana' jhât bârâmma orèng binè' mangkèn. Jhât bârâmma orèng binè' mangkèn. Kalamon bânnè lè' nongso' ngana'. Nujjhâ' sènga' nongso' ngana'. Ta' osa pastè kamma. Sabrang Madhurâ ta' ro-nèro jhughân. Oh, Serigala, dè', Nyabâkan Tèmor bersama Tali Sakti, Tila Tali Sakti, bulân 8, bulân 9, Pangèran Bâtes ètebbhâs. Saham ta' katèngghâlân. Nalèka Junaidi ghânèka padâ bâdâ. Tomo bulân 9 tadi mo. Bulân 8 sè rèksa. Iyâ. Bulân 6. Tangghâl 22. Tangghâl 22 bulân 6 nèko sè. Mon anèko lè' ta' ro-nèro putra yatim. Tapè polè Serigala Muda lè' Tali Sakti. Akarjâ terteka aja. Terteka. Apa samalate sè akarjâ? Wah. Sè pertama nèko bâdâ sè ta' ro-nèro. Rowa moro lè' akarjâ. Tangghâl 26 bulân 8. Rowa sarè'at lè' Sabrang Madhurâ tangghâl 22 bulân 6. Bulân 6 tangghâl 22. Amsuri lè' Tali Sakti akarjâ. Sè malem rukun. Junaidi. Iyâ. 2009 akarjâ. Cirinto Raja Lintasan. Cirinto ghânèka padâ bâdâ. Tidak rakit katowana Tali Sakti wa Rizka sè akarjâ. Riksa, ya. Juhar. Wa' bâdâ lè' Cirinto Raja Lintasan. Selamat jalan. Bilâ èngghi sèngo' atè, anèko pon along polong. Sarè'at Sabrang Madhurâ rukun karya. Rakit ajâ juluk sèra. Rowa asru ta' ati. Nèko Cirinto katowana, ta' ro-nèro, bâdiyâna ghânèka Ino Parito. Bilâ Cirinto Raja Lintasan lè' Junaidi, nèko sè padâ bâdâ. Susmiati Kang Nandi sè sabbhâr atè, Sus Ta' ro-nèro, tangghâl 26 bulân 8, tantona bâdâ moro sè akarjâ'â kong-langkong. È nalèka rèksa jhughân bulân 8 tangghâl. Bulân 8 sè rèksa. Dong, dering, dong, nong. Iyâ, sè partama bulân 6 tangghâl 22. Nèko sarè ngatlè akarjâ'â tangghâl 22 bulân 6. Èokèr polana sè syariat bâdâ. Sè kaasmoro tangghâl 26 bulân 8 Tali Sakti akarjâ. Panas dingin juga materi selamat datang juga Taman Indah Kartoyo Rahim. Mila cirita lè' Raja Lintasan Ka' Rakib sè raop. Junaidi akarjâ'â du ibu sakami sè ghândhâng. Selamat datang panas dingin Taman Indah. Pon panèka sarè'an sabrang Madhurâ. Rang-rang molè. Mas Ito. Junaidi Tali Sakti. Nèko Sugi Kanjeng Dosone, wah, ati sè sabbhâr atè. Wah, atu sè kala modâ. Aji Putra Bideng. Kak Wati lè', nèko pon padâ. Wah, ati ta' kati. Laye. Kak Saleh, apa satu warga? Nèko Putra Bideng jhughân alongghu. Abâ' rang-rang molè. Ahmad Semit. Sarè'at sè akarajâ'â, Junaidi jhughân calon rajâ. Lah. Jhâ' mundur yâ, Met. Oh, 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 ghânèka tatowana Kanjeng Doso. Yugi Kendil. Sahrawan. Adi. Tidak adi jadi jalan Sahrawan apos aspal padâ bâdâ. Ahmari Batas Jaya, sè waras nèko pon padâ ngèrèng. Apel Muhatir. Marhum, marhum. Riyadi. Apa sarong? Bilâ Riyadi nèko jago jalan apa sasarong pon padâ ngèrèng. Sarong DHS Rameri sama jembatan tona ghânèko. Sarong Pangèran Batas napi padâ bâdâ. Suki Suro. Bâdâ. Apa sasaronen sè ampet ko? Aduh. Ma' tao bâ'en, Pan. Rowa adi ayana Bagas. Riyadi Prabu Anom. Prabu Anom. Sahrawan apos aspal. Adi ayana Bagas. Bilâ Ji Imam labân Girito lè', Wa' Kasru labân Sariat. Girito. Labuhan Wa' Sahrawan, Wa' Sibul, marè ta' marè Ka' Watir. Wa' Sahrawan Ahmari ta' katinggal. Bilâ Rakib Tali Sakti ghânèka padâ bâdâ. bân Junaidi, astu ta' kadhi. Along-polong jhâ' bhungana, jhâ' bhunga. Meddhâ polè adhulè, meddhâ toron. Mon entara Cahaya Family, ra' bâdâ Sugito. Patas Jaya jhughân bâdâ Ahmari sè waras. Napè polè jago jalan, Prabu Anom padâ bâdâ. Saè jhughân Kanjeng Doso, Putra Gadis Benasare. Meddhâ toron, du alè', dhika soro toron. Mon entara ajago jalan, wa' Kanjeng Doso. Allah. Kong-langkong ada tambahan, Ji. Sè ngarennyeng, sè andi' sè ngarennyeng, anèko bhâdhi nangdâng. Yèn pinjang. Lamon pinjang. Sun palastro. Wah, Sugi Kendel. Kubur neng jroning bumi. Bilâ Sugi Kendel ghânèka lakèna sè ngarennyeng. Kubur reno neng kasor sari. Sugito Cahaya Family. Roro Bana Sutra. Dâmma di bulâ Sugito mangkat ki. Sudono. Tarno Bayu Doro lari. Oh, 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 dè' ko' mon padâ bâdâ. Suyono. Sanno Watis Kuning. Apel Pathor bâdâ Monir padâ bâdâ. Asbullah. Apel Pathor wa Asbullah ta' katengkon. Lutfi mabâli tèngka. Imron bâdâ, yâ. Rowa Lutfi lè' marè bâdâ. Karjo. Patas Jaya. Panas dingin. Tangis sana. Tembang seno. Tembang seno parijojo. Bagus. Bulân 10 tangghâl 29, ngerok Busri akarjâ, Cahaya Pamelu. Tapè polè Patas Jaya. Ahmari sè waras bulân lèma' nangghâ'â najâgâ duwâ'. Najâgâ duwâ' è padâ tengnga tidak adi, ayana bagas nèko padâ mabâli tèngka. Sahnawi marè akarjâ. Riyadi Prabu Anom ngabâs sarong. Akarjâ tertèb. Lutfi. Sahrawan. Rowa Busri lè' saakar. Lanjut. Dhina sè nangdhâng andi'na sè ngarenyep. Kerrong tadâ' engghân arè' kaulâ, Kang Mas. Apa jârowa? Iyâ, ongghu, ko. Ngalèngsang bilâ ta' nangalè saarè dâ' panjhennengngan sorang, Kang Mas Busri. Adhu, Adin Busri sè tangghâl sakalèkor. Kalambhi potè acara' nyonar panjhennengngan, Kang Mas. Ta' ghilâ'â sabâr Ma Lutfi. Èkapolonga mon pajhât nèser ongghu, Kang Mas Busri. Duh, bhâktèyanna sè Busri kana. Aku mantana dhibi' tangghâl 29 bulân 10, Busri. Duh. Bilâ Kang Mas Busri sè ngalennyeng. Adhu, andi'en Sugi sè ngarennyeng. Kalambhi potè asatèlan calana wa' bârna celleng, Ka' Sugito. Selamat datang, putra baru jadi. Rè-karè ajhânjhi, rè-karè padâ senneng, sènga' saomorra panyèttong atè sè ghânteng. Dâlem atè rè-karè padâ senneng. Dâlem atè pon rè-karè marè padâ senneng, senneng. Bilâ Sugi Kellil andi'na sè ngarennyeng, sè ngarennyeng bâdâ è dimma? Jhâgâ jhâlân dhâddhi saksèna, Kang Mas. Napa polè putra Kades Bânasarè? Kèrèm salam ka sè ngarennyeng. Anèko lakèna bâdâ dinto. Karè kapèkkèran rè-karè pasamporna sè ghânteng. Karè pasamporna. Panas dingin lèkon alon. Gusti sorang sè èpèkkèrè Ka' Sugito. Prabu Amok. Mon ta' teka, ta' rida mon ta' teka. Akarjâ'â tangghâl 29 bulân 10. Atas nama Cahaya Family. Siapa yang pat hormat bodoh? Abus baron nèko kalambhi potè sè èkoca' calon karja. Cahaya Family. Ca'na engko' tarjo Sugi torona. Kendil nèko pon ngèrèm bulâ sè nèserraken. Jhât ka Busri sèttong. Ca'na sapa Mina tadâ'? Ta' èdina'aghi dhika bân orèng laèn. Busri sè ghânteng. Ca'na sapa Mina tadâ', Busri? Jhâ' bâri' ollè pèra' entar ghânèko ka Messer. Putra Kades Bânasarè ta' kadhika tana Sugi Kendil. Along polong cè' saporana. Jago jalan lè' akarjâ. Ibu. Wah, Sulino, sè akarjâ, akarjâ Samsul. Bân bura'è pelanggon mèlè puniko pon apolong. Iantosa Karbiana Busri Sugito. Bân Busri sèttong, along polonga orèng sè ghânteng. Andi' ajhât lè' terteka, Wak Lutfi jhughân Busri Asbunna Kanjeng Surino, jago jalan bulân 10. Adi' ayana Bagas, wa' bâdâ sarawan. Napa polè ka' pola titisan lap-alap kades Lutfi. Wa' Imron jhughân rè. Yuk. Jago jalan, Lè', Surino akarya. Bulân 10. Wa' si Busri tangghâl 29 bulân 10, Lè'. Iyâ. Arowa bâdâ tantona cahaya pamili. Hosna, Pantas Jaya, jago jalan samangkèn dhâddhi sèttong. Arèya dhika Sugi. Mon anèka, Jinor salam samangkèn Pak Haji Imam. Dua Kak Pola, Kak Sugito. Bapak Sujono. Busri ta' kadhi ghâlâr sè akarjâ'â. Bilâ Imron apolong bân kaulâ sahrawan. Sakalangkong sakanca palungguwânna ipun caleg Lombok. Kompak Sungai Pantai. Jafari bâdâ. Putra baru jadi juga selamat alongghu saudara Sanabi. Kita Raja Buli. Ya. Edi. Dulâ Ahmad Semi Buah. Nèko bâdâ Nur Hasan. Nur Hasan sè lanjhâng omor. Nèka kabhâr ghânèka pon tadâ' omor. Pangèran Masola sè ngabhârraghi. Hendri. Rang-rang molè, Lè', Basuki wa' bâdâ kompak Semi Pantai. Basuki. Rowa sipol, tantona pon ayong pon sahrawan. Asik. Bapak Saniman jhughân, wa' adi' ayana Bagas. Bagas Jaya. Basit. Putra Jurlani kok peduli. Sè èkoca' rèng tana lèsè' tèmor rèng Jengkong Lao'. Abus baron bânnya' pèssè. Ato. Sè pegghâ' tello kalè ghânèka bâdâ. Basit. Ghânèka tello kalè. Putra Jurlapon alongghu lè'. Rowa sipul marè ngèrèm, wa' Nepal pon padâ ongghâ. Sè dâri Lutfi pon marè karè ngantosa sè dâri Busri. Sugito Cahyo Family ghânèka bâdâ Noval. Ji Imam. Imron. Ah, bari sè waras. Akarjâ'â tangghâl bulân 5 nèka karjâna. Bari sè waras tuan rumana. Madâtengngan ajâgâ dâduwâ'. Prabu Anom. Rabu Anom Jabu Jalan tantona jhughân padâ-padâ sè akarjâ'â Wak Surino bersama Hamid.